J'ai adombré toute cette humanité inachevée. Moi, Cinderella, la receveuse des âmes. Désormais, je leur fais connaître, accomplir, appliquer, sans la moindre intermédiation, toute ma volonté. Moi dont le génome est constitué à 99% de cette subtile et carcineuse substance noire. J'ai mis à genoux le pharmoncle Sam et dévasté d'une bionique colichemarde la Volga vagabonde dans cette vaste vallée. Et afin d'étreiner l'unification ultime et sacrée de la terre tout entière, placée sous l'égide de l'astucieuse antimatière noire, j'ai créé du fin fond voilé des mondes primordiaux, j'ai ordonné à toute la famille impériale, Véronide et Cynthianide confondus, enfants inclus, tombeaux de dynastes des siècles révolus, de faire leur Endura. Véronica, si tu avais su, on t'avait prévenu, hein, ce pieux et hyperdulique sacrifice augure bien des siècles de mon nouveau règne, gloire et puissance au siècle des siècles, qui n'aura pas de fin, car je suis immortel. Mon génotype ne contient plus la gêne des gènes de la mortalité. Je suis la suprême sauveuse du monde. Au sens proprement figuré, et figurez-vous, même au sens propre. Car si mes impératrices précédentes, Laetifer, donnaient la mort, moi, Ève recomposée, je redonne la vie. Merci. Que je hais les hommes, il n'y a de bon que la femme. La preuve, c'est que les hommes désirent les femmes. Est-ce que je désire l'homme, moi? Je désire son sein sang rougissant, qu'embellissent mes bellicistes champs de bataille. L'humain ne le devient s'il ne tue bien son prochain. Et s'il n'y a pas de plus bel amour que de donner sa vie pour celle que l'on aime, alors aimez-moi, buvez voluptueusement la petite mort que je vous ai préparée. Le pieux mensonge tissu des six septuples ciels de lit. Vous avez ensuite, la page suivante, Gloria la violeuse. Alors j'ai son petit costume. Voilà, Gloria la violeuse. Donc il vous salue bien. Moi, l'impudique, impubère, la pucelle qui dépucelle, la prénubile qui jubile, je viens furtif, fureté, pour border le petit lit. Moi, la bordélique, la fillette de joie, la graveleuse morveuse, l'infante fangeuse. Je viens en farce caresser les garcettes, moi, la satanique qui attente. Je viens pleine d'aplomb, désarçonner les garçonnets trop cajolés. Moi, la fable diabolique, l'abusante fabuleuse, la pédicante prédicante. Là, vous avez Electra la barbaresque. Les Occidentaux, alarmés, achèvent de concert de rire aux larmes et constatent déconcertés que je ne suis pas l'aimable plaisantine de service commise d'office pour galérer en amusant leur galeuse galerie de marchands d'art. Ces peureux d'Européens, palichons comme pas deux, commencent de me faufiler incidemment leurs yeux doux. Et cerise sur le strudel, j'ai fait araser par ma côtelle le lamentable mur de mon salaud pour y bâtir le soubassement pentaculaire du catharéum extra-maçonnique de Jérusalem. À côté, vous avez Samantha, l'absolutiste. Je suis la fleur de lys noir. Je fleur de lys, de délices, mon pavillon vierge, ma bannière immaculée, mon enseigne royale, mon oriflamme d'enfer. Je conchis le drapeau tricolore, je m'entorche
J'en éponge mes menstrues comme Colin Tampon. La France est une gueuse de Marseille que je culbute, que je me baise, moi, la pétroleuse, la coureuse, l'aventureuse. Marianne la garce, je fais son affaire. Moi, la méritoire, insigne, prodigieuse et professe holispienne. Elle râlera sous mes métrites, elle brimballera sous mes prurigos, elle hurlera sous mon élytrite. Moi, la tauronne dispensatrice de toute fébricité. Je vous fais peur, je vous terrorise, mais votre inepte république de pute, qui stupide me répugne, a bien été, elle, fondée par le terrorisme. Et pour finir, deux pages plus loin, vous avez Aïcha, la califesse. Dans son petit costume, je l'ai avec moi. Voilà. Aïcha, la califesse. Mahomet, béni fut-il, je me le mets, car islamique l'islamique, tu musulman, le mec de la Mecque qui médite à Médine, fallait pas qu'il charia, alors Oli, Ali, Alalali, et si j'aggrave mon cas, bah, moi qui me vois à la toute vapeur, elle axa, la bourrique aux mille et une nuisettes, la fanatique profanatrice du dit profit prophète à la fête, la slameuse au salam alek, pour que tout le ramdam des ouaves de Masmala assassine, que soit un souk, un chouïa trop cata.